Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Hey, Papa Penny se yi le ku trendeni mani aka channel, what's happening? Yeah, of course, mi ta hi khalela hi Papa Penny leyi nga ta hi kha hi linka of course na Peter Tnet. Hey, a ta vuya. So mi nga ma hleketa previously hi fike hi endla this video laha hi fike hi kombisa ku Papa Penny a kha yi complain na strong loko Bushi the Coffee a fika a rhimisa risimu ra yona without permission. So sweswi hi vulavulaka sweswiwa Papa Penny yi fike yi humesa remix ya ka valungu ya yona, of course it's the same song, most of the content swo ti fanela laha. So the question i ku yi komberini permission na? The answer to that i ku no, yi fike yi hlamula leswiwa. This song of Kavalungu, the history of the song is our traditional song, Tsonga Shangaan people. Who owned the song is the person that is sing the song, because the song, no one composed it. It's our traditional song. I did this song of DJ Maphorisa 9 years ago called Vosesi Rosi. Mafikizolo sing this song, no one make noises. Till they did this song, we never make noises. It's wrong when you take somebody's voice, you release it, but this song is our traditional song. That's why I released the As you've heard, also very very clear ku yi kombela permission. So ku hi site ra yona yi ri risimu ra ka valungu, it's a traditional song, which means a yi voni nandzu ka leswi yi nga swi endla. Ti-lyrics letiya a yi voni nandzu kahle kahle, yi swi fanisa na yi swi fanisa na track letiya ta khale to fana to ni navela ku cina n'wayingwani cina, ni navela ku tlela n'wayingwani tlela, like yi ri fananisa na those type of songs. Mativolo leti mi kuma ku a to yimbeleriwa kho khale lero munhu a nga tlhela fika ti yimbelela sweswiwa without any issues, hi leswi Papa Penny yi swi endlaka kwalano. So hey, mhaka khosi yi le ku tekeni guys, na mina se I'm confused. So lucky enough ka timhaka ta valungu na swa vatebza ni nga ti nghenisanga ka side leriya, swi ve kahle because now mhaka leyi yi le confusing. So guys, i khale ri ri ko risimu leri ra so ro dlaya ximanga a ku yimbeleriwa khale, n'we maybe mi nga mi kha mi swi tiva or n'we mi nga na vakokwani va nga kula minkarhi yaleyo, mi nga va vutisa lava kumbexana maybe va ha swi tsundzukaku ku a ku yimbeleriwa risimu leriwani na, hi ku swi endla mi kuma ku a ri yimbeleriwa. Hey, a ku le ku tikeni se manjheni ku ri sweswo ka tika.